Hello. Jahok, ecche 29 tarik, 30 tarik January 2025 salat nuo bojorot bekkunore paturu turu. Se loge iyot je sobat, sobanano chief guest amar sir, Sarikanto Tongchangya, aro se loge iyot guest of honour sir Satya Kumar, te se loge iyot jidukku aro teaching staff agon, colleagues agon, bekkuno sidu mor hojpana rot bodol ragang. Te jahok, ami je inter school sport helelong ebong gorilong, senotte ecche finalot prize distributionot, prize distribution ecche soler, senotte hub huji. Ebong je endikke dhoronor jinis, endikke dhoronor step lona hub olode guruttopurno ebong important bili mui babong. Te mui ekka guri satronore message dim, satronore bele ekka guri hom bel lamba guri no tanim. Te satro satri dole guri sunno, satro hoda hole hono no sunon. Hissu mane holeyo monyo lola dokke lage. Hono ekko student-e care no goron. Aro student-un bana olode nach gan pele olode palle udon. Judi lecture maribar ole tara doge tara hoda hoye tan. Hissu mane importance hono value tara useless lage. Te senotte mui tomare hojoli. Ekka duro guri thago, ekka suni thago. Mui di egor hoda hobatte jangor. Inter school sport-to hitte di oi? Ibe di oi de olode specially amar je youngest ago, tumi je gabucche ago, gaburi ago, tomar boyos udondi solat, haron without education, now I say, without education, no one can do anything. That's why education is the life of the future in every human being. Without the education, no one can make the life in the future life. That's why education olode sikke sara honokko manuj ikko no pare ar. Ago jugot sollon de ai. Puo hudibak doccho bare bo juma oi ekko huri jon, pojottono bui. Te aramse han, duk guri guri. Ekko soi jukkon nei ar. Senotte olode ajkal school olode skill development lage. Skill sara tumi success oi no pariba. Senotte olode lega olode begottun bej important, because education is all round development of human life. Education ane sob hittedi guri parede. Te ajkal dega jai de satro satri, tumi bana sorkaro aje lega no sikko. Mui bile saguri pem, mattori saguri gurim, sene lega singor, senukke noi. Lega sigile je kuno skill, je je hamane ajkal jukko olode naji janileyo baji pare, git gei janileyo baji pare, bolora janileyo baji pare, je kuno sport, je kuno skill loi baji pare. Senotte olode don aro ekkan agede hi, ami idu remote area manuj, ekka ole babi, mui do hara janong, mui iben janong, ubon janong, mui future life banei no parim, mui gorib, pholona majon, siyenore depend gurinei lab nei. Hitte ajkal jukko olode gorib jinissanore depend gurinei lab nei. Hitte gorib, no doubt. Hintu tor talent-an create gora poribo. You have to show your talent in front of the people. Manje mune tor talent-an jodi degacche oi, government-e automatically sinire take up gore, automatically chance paide. Ta tumi no degor, Doctor B R Ambedkar, he also belong to a Dalit community, he also belong to very poor family. Te ekko olode Indiat untouchability jat elo. Sei jattoi jodi amba Indiat ek constitution jodi banei jai di oi, te tumi sinire sini sene sei tomar competitive gora poribo. Ajkal aro se loge APJ Abdul Kalam, teyo gorib elo, te birat scientist oi jiyegoi, Bharat Ratna award peye. Ei senotte olode ajol jinissan olode tomattun sikkegan age neja poribo. Tomattun tomar nije nije hi talent age sini manjore dega poribo. Idu remote, especially idu dega jai de jodokkani school age, bek school-ani prai dega jai. Ama Changmagunor olode mui bile ekka sport janong. Sibere bekkune ado dali dibong helebo. Helade helade hele ibere belli obo bei. Tui do jodo obode duk peye icche bolar ade jei na. Ek bodol hai mui diya special. Heye sor guri di o. Ei sanne hacche koi ama somajjo, ama Changmagun, ami jingani develop no obong. Hitte, education jodi develop guribar sele, mentality jodi develop guribar sele, tomattun ei somosto jinis avoid gora puribo, inittun baja puribo. Mod hana, ganja hana, berana, indi jana, undi jana, tar pore mobile loi game helana. Ekko exam huro hure ecche. Ellettun dhuri class 4, 8 exam solibo. Tar pore class 10 exam arambo obo. Class 12 exam arambo obo. Senotte mui toma idu request olode bej guri. Are ekko maj dibe maj mobile sene bole no muriba do. Ago jugot hobor donne ek sapta jande adi adi hobor diye. A tara do no moron do. Tara je develop oyon do. Ei senotte olode jiddur pare mobile ani hiju stop guriba. Prai dega jai satro bana PUBG helanne. Senotte olode ini judi tumi guri no parode oi, ini judi stop di no parode oi, tumi life never you cannot success your life. Okay, senotte olode life ani tumi success guri no pariba. Benne belle lega mado. Belle lega madana, lega madana theory age. Lega madale nikkure lega madeba. Gum jana bile 7 ghonta, 7 ghonta. 7 ghonta, 7 ghonta gum jana. Ei senotte olode lega madana bile 6 ghonta. Belle 3 ghonta, benne 3 ghonta. Judi lega madade oi, 2 ghonta bile lega madana, 1 ghonta writing gorana. Senotte olode benne 3 ghonta, belle 3 ghonta. Total olode 4 hour, 2 hour olode writing. Ei sanne guri judi tumi routine follow guri parode oi, hono ekko student-ot time table nei. Hoi ta lega madebo, hoi ta udibo, hoi ta bhat hebo, hoi ta iskulot jabo, tomar sini ekkano nei. Tumi do iskulot no ja, bekko ekko lubi diba goi, iskulot ede thogo. Thogole sugno bele te ojoba ho doro. Ei senotte olode, ei somosto student oleyo niti bohut agede, niti pala pore, niyom niti age. Bandittun bej sil pala porede satro ole. Bandittun bej hammo porede. Ei senotte olode bana lega sigileyo noi. Prai satro dega jai, pode pode dega jai. Ejon ete ete jandoi. Bohut satro ago tumi. Senotte tomare hujuli. Dole guri lega sigo. Changma jattore balot guribar ole legaan mon du. Bad bagi se mod hana, ganja hana, berana. Te aro ekka guri hum. Especially bej guri olode bodo satrogun. Te senotte ole tumi matro ajayo no thakko. Ama Changma satro prai dega jai. Matro aja bej depend goron. Aro ekkan guri hujuli. Ei spot-to oine begottun bej huji olode mor. Ami tinen iskulo satro, tinen iskulo mattor. E bojor te parapang dole porijoy olonge. Era edi sottoman porijoy nei parapang otte. Senotte olode ei spot-to oine mui bari huji. Ami jidukkun teaching staff agi, jidukkun satro ago, satro satri ago, satroguniyo sinyo mone gorong, amiyo mattorune sinilung. Hintu bana sine sini oye diya satrogun mattorun, hintu with the respect, respect dena, sorman dena, se bepare ami ejo sine sini no oi satrogun. Ta satrogun olode siyen sababik prai niyom dega jai. Ekkan iskulo mattor, ekkan iskulo satro sorman no don, ar ekkan iskulo satro, ar ekkan mattorore sorman nidi no oi. Iben prai olode poristiti prai soli jar. Ami idu jodokkani iskul age prai dega jai. Senotte olode tomar iben ekka guri hujuli, je iskulo mattor obuk, karon gom sigok, bojong sigok, sibe toma guru thagur, toma guru ekka ole sigeye, ekka ole sigeye, ok no ok, janok no janok, tomare je lega siger, je iskulot obok je siger, ekka ole lega sigi jeyo, senotte olode mattorore respect gorana olode begottun bej important. Senotte olode prai satro dega jai, mattor duj mari nejan, mattoro mujungot biri hei jan, mattoro mujungot gij gei gei jan, prai dega jai. Ei senotte olode ei hajjekkana jodi jodokkon ami bodoli no pari, hono somaj develop odo noi. Itte you are the backbone of the nation. Bobissotan tumi salebade. Ama jingani hono haje jar. Ta tumi jodi ei sikkeni ibine jodi soli jei no parode oi, bobissotedi hub hosto age. Te satro satri lok, dole guri lega madeba, dole guri lega sigiba, niyom niti paleba, hingiri hi gore ini bekkani tomar olode soli jana jojgo, ini bekkani mani jana jojgo, ini bekkani mali jana jojgo. Senotte olode jara jara sport helor, je je jane, je naj jane, gan jane, git jane, je jen jane, se skill ani tumi jiddur pare try guriba, aro bej paro nahi. Te senotte ei sport-o maddhome yo, sir dageyo hoyon, bekkuno hoyon, je bej thai, Longtai district level-ot je sport helai, sibe loi jodi se record-tan pele di parede oi, se record-tan cross guri palle, sibere ami Longtai district-ot jiddur pare try guribong. ta mane helebar loi chance dibatte, senotte olode je je haragan jane, je jiyen pare, tumi sinire dole guri upgrade goro, sinire update goro, sinire continuously rago. Aro ekkan olode hojoli, ama Changma somajcho hitte ami no or, sport-ot hitte develop no or. Jemen agede hi, ekjone judi git gei janile, ekjone naji janile, lega pora janile, jiyen jando sadai, sibere ami hi guribong? Jiddur pare, ha? Mile ole honge muk damui bej pare de ekka dega juk. Ho? Morot ole ye hoide muk damo bej pare de ekka dega juk. Honi? Ei senikko donor judi bojong hacchekkani ami judi heli no pari de oi, bobissododi hub dugot poribong ami, aro ittun bej nadarot poribong ama Changmagun. Ei jenotte je jiyen jane, o bhai, bhai ole bhai, bon ole bei, jiyen dagi pai, dagi lebile hole, tui do janoj, tui eman gor, ami tore bol dibong, jiddur pare, to loge ami thebong. Ei sannye guri judi ami sahajjo guri pari di oi, physically ok, mentally ok, je hono prokare judi ami tare utsaho di pari di oi, ei sokke amar hiju nang obo. Ekjon dijon nang gotte gotte Changmagun bekkun develop obong. Tumi nole so, CADC Changmattun honna gom nang gorello hojodi. Ne district level jadon, ne state level jadon, ne ui national level jadon. Changma ikkoyo nei. Bana ingili ekko Bajesorattun jiyede mile cricket parang helai gudi. Sibe district level ne state level parang helai gudi ekko guri mile bana. Ei senotte olode icche jade, hille jade, poredi birat ekkan dol nang guri paribong. Jemen inter state, inter district iye sport oi, Bodoland-ot sport oi. Gela balo hot gelakke thik se gol elakkoi. Aro ebala bo dine nayo jan. Aro ebele gol ebakke de no janon de sene. E babi so. Bana idu adamot janong hole no obo. Bana adamot sela hole no obo do. Baire-yo sela puribo goi. Baire-yo sing dir bicche gora puribo do. Bana idu singun dabat mari mari thele no obo do. O, idu gaj sarin, baj sarin guri degele no obo. Ei senotte tomar talent ani baire-yo dega puribo do. Idu degeba do degeba, idu do hobor pi. O, ei baire-yo nibette tumi se sukko toge toge thago na. Ei sokkede ami develop obong, sikkean age jabo. Ei senotte ole dega degi guri bekkun develop obonge. Bojong monanire juddur pare remove guri, ei mod hana, bolara holung heye bire olo ekka heye doro gorong. Ar nole tumi babi sono. Etto manje heye bire hara ham golle hela dola golle mod hale bile heye doro oi. Ar jingani se manucchuno heyeni do pattar ekko le no oi. Ajo medera hedi. Jingani no oi dinoni. Mod hene ha heye silo dokke doro oye hojodi. Ham gurine heye pire ole bile ekka mottan. Heye dorong gorong honne o. Ar sino manuchchune do je medera hai di heyegani. Dorong ole do pare o. Ei senotte ini ek ekkan bojong hacchik. Ini olode amar iriye puribo, tomattun iriye puribo. Te ami Changma somajje hijub develop obong. Senotte olode bejo no homa, hoda do hole no puroi. Aro mo poredi bokta bohut agon. Otte satro satri lok tomare specially class 10 aro class 12 jara ago, tumi juddur pare belle lega madade ekka agedi, before 5 minutes of the study, 5 minute-o poredi tumi lega made aro 5 minute-o agedi othoba 10 minute-o agedi hiju tok meditation guriba, bhabona guriba. Bhabona hitte gora pore, hitte meditation gora pore? Mind concentration, hitte toma monani concentrate noi je. Senotte lega madade hakke ubun, hakke ubun monot udiye. Ei senotte olode 5 minute-o agedi bujiba, north south bile, sorry, east, east south guri bojar de, nole indi mu, nole indi mu guri bojana ai. Di side di bojine bile lega madana. Side tani yo bag age. Ei senotte olode lega madade yo side tani se se bojiba. Ei sannye guri bojine boji 5 minute, 10 minute bhabona guriba. Te study arambo guriba. Senotte olode te lega madade aro bana bile mada arambo bojilung. Ek dagi dinere de se lega mane boror gorine porikke dibo fail. Senotte olode at least 100 tebile bej madele 45. 45 othoba 1 hour madana. Te 10 minute ok, 5 minute ok, rest de pore, hiju bere bere tha pore, mind relax de pore, mind rest de pore. Te aro hakkon poredi 10-15 minute bere berai, tui mone ole 10-15 minute git ga, mone ole bera, mone ole jempai limbu timbu horo, ei somotte jodi ha, hiju mind-an mane rest oi para, hiju stable oi para. Te aro hakkon poredi madebe. Ei sanne guri lenga madele, te monot somede. Direct judi tumi 6tattun dhuri 10ta song lenga madele no jiniye guri. O, ekkano no janiba, hintu monot barade goda mone ba porole ekkano no janiba goi. Hitte ekkan lekke akkan monot udibo, akkan lekke akkan monot udibo answer-ani. Bekkani te jora jodi haro loye lap pai oine. Te hani hani eba hoi example-ottun. Ei sindokke mane oi. Ei sinot olode hoi ekkani theory, technique tomattun apply gora puribo. Sinot olode jini hobor no pai, jini no jane, sinot olode hoi ekkani jini bile pujor gorana very important. Te satro satri lok, beja no om sejendi, aro ekkola bekkunore hojoli, dole dale jiddur para lega madeba. Te aro ekkan ekka guri hojoli olode, bej guri, ama Changmagun thik se ami bodnam hei. Jidu obo, ede jodokkani exam center agi ami porikke di do. Ei se bodnamani no oi para, dole guri lega madeba, dole guri mon diba. Bujor do, ei senotte olode bekkunore sejendi, bekkunore aro ekkola patturu turu dinei, bekkunore juju dinei, Changma jatto unjol ok, life-ani success ok, community develop ok, ekdom bej dole guri hele pari para bobissode ei kamonagan gurinei mo badi hodan iyot bujei dilung, patturu turu.